Shalom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta mingguanta, Jahowa do pangarapan banta. Ibagas ibadah sadari on, ibahen do acara pelantikan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan periode tahun 2025 das hubani tahun 2030. Tema kegiatan GKPS tahun 2023 ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Humbani Kolose 1 ayat 10, pakon ni subtema lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita ase marbuah. Pungkah hita ma kebaktianta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Domma martumpu hita ganupan jemaat kuria na hinarga ni Tuhanta, laho manombah Tuhan in, laho padaskon puji-pujian hubani. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 305, bait 1 pakon ni 3, irik jongjong kuria. Martumpu ganupan manombah Tuhan. Dodingkon hita. Martumpu ganupan manombah Tuhan. Sai puji ma Ia, parlayak do in. Maroti ma ganupan baru tolon, iganti gabe damei na sonang. Martonggo ma hita janah manjaga, ase totap ma haporsayaonta i dunia dong sada hamonangan, ai ma haporsayaon bai Tuhan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Roh ma nasiam hu Bakku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase hupasonang nasiam. Jalo nasiam ma pasanganKu, anjaha marguru ma nasiam hu Bakku. Ai lamlam do Ahu, anjaha na toruh maruhur, ase dapotan hasonangan tonduy nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, puji-pujian ampa hasangapon ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani ipasompat Ham ope hanami boi roh hu lobeiMu marhasadaon panorang on. Domma pala manaron Ham halani dousa pakon hajahatonnami. Mangelek ma hanami, sorapkon Ham ma TonduyMu hu bannami, ase margogoh hanami pataridahkon idop ni uhurMu, pakon pasaudkon harosuh ni uhurMu. Jalo Ham ma hanami, marhitei AnakMu Jesus Kristus, Tuhan sihongkop hanami. Amen. Marpangunsandeian bani Tuhan, ai ma sada cara ni hita jolma laho pasangapkon goranni. Porsaya do hita ibagas Kristus, monang do hita halani hatani. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 327, bait 1 pakon ni 3, irik bani ayat bait na patoluhon jongjong kuria. Marpangunsandean bani Tuhan in, dodingkon hita. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goranni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mamparapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson in. Sai dalankon Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeimu halani buei ni dousa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati do lang ihaporsayaon hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeimu mansopotkon dousa pakon palanggaron nami. Holong ma ateimu, sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon nami ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah sihokop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardousa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteionsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Tarpuji ma Tuhanta na mambere Jesus Kristus gabe sipaluah banta jolma pardousa. Halani ai ibagas gok ni uhurta, malas ni uhurta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 205, bait 1, 3 pakon ni 4, bait 4 irik jongjong kuria. bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, i do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na dob matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai mulak magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Jahowa do na tarbaen batar-batarta bani pardalanan ni goluhta, bani goluh siganup ari, age bani pelayanan i kuria in. Sihol ma masukonta acara khusus, paima imasuki hita acara khusus, dodingkon hita humbani gok malas ni uhur, Haleluya nomor 138, bait 1 pakon ni 2, Jahowa Naibatanta do tarbaen batar-batarta. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sonari iadongkon hita do pelantikan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Ase iontang hanami nasiam na sihol ilantik, ase maju ma nasiam hu lobei on, janah mandoding ma hita. Tentera ni Jesus maju ma torus, porsan ma silangni ase monang ham. Mandoding hita Haleluya nomor 326, bait 1 pakon 3. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu, marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu anjaha bobai Ham ma sidea, na jongjong nuan i lobeimu, pakon i lobei ni kuriamu, na dob tarpilih gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni GKPS on. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, iparsista Naibata do ase torsa pargoluhan ni kuriani bani na mandalankon pandiloon ampa suruhanni. Domu hujai ipabangkit do parhorjani laho mangkorjahon pakon patorsahon kuria in. Iondoskon kuria in do homa sidea bani Naibata marhasoman tonggo, ase ipargogohi sidea mandalankon ganup horja pangidangion bahen hasangapon ampa hamuliaon ni goranni. Idah nasiam do sonari hasomanta on jongjong nuan ijon, na dob tarpilih bani rapat Majelis Jemaat i kuria on gabe pimpinan Majelis Jemaat. Ondoskonon ma horja ai hubani sidea sadari on, janah isura uhur marhitei pangkasomanion ni Tuhan, boi lambin taridah, janah lambin tubuh ma hasadaon, hasaksian, pakon pangidangion i kuria on, bahen hatotorsa ni kuria ni Tuhan. Nasiam dob tarpilih gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Bani pelaksanaan ni horja gabe pimpinan Majelis Jemaat, ai ma laho mangatur ampa mandalankon haputusan ni sidang jemaat. Martanggung jawab hubani jemaat do nasiam marhitei sidang jemaat, janah padaskon laporan hubani pengurus resort. Ambah ni ai, dihut do mahorjahon nasiam ganupan penugasan na roh humbani lingkup pengurusan GKPS, ai ma lingkup resort pakon lingkup sinode. Laho patorsahon haganup horja, dihut do haganup anggota Majelis Jemaat i kuria on gabe hasoman sahorja nasiam. Halani ai, sauhur anjaha sasora ma nasiam mandalankon horja in bahen hasangapon ni Tuhanta Jesus Kristus. Siusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani ganup pagori ni kuria i jemaat on, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Hinorhon ni ai, boi lambin talar goluh hakristenon i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea siganup ari, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Halani ai gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, holong ni atei, parlahou, age bani parsahap pakon pangarapan pe. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja na niondoskon hubani nasiam. Mandoding ma hita. Pitah Ham Tuhan hatundalan na toguh humbani ganup paruntolon na i tanoh on. Mandoding hita Haleluya nomor 453, bait 1 pakon 2. Tuhan, hatundalan na keputusan Pengurus GKPS Resort Cililitan, nomor surat 001/3/7/2025, tentang pengangkatan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan. Pengurus GKPS Resort Cililitan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa pelayanan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan, masa pelayanan periode 2020 sampai 2025, dirasa perlu untuk menetapkan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan untuk masa pelayanan periode 2025 sampai dengan 2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, petunjuk pelaksanaan periodisasi di GKPS masa pelayanan 2025 sampai 2030. Memperhatikan hasil pemilihan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan pada rapat Majelis Jemaat GKPS Cililitan yang dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 9 Februari 2025 di GKPS Cililitan. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan untuk masa pelayanan periode tahun 2025 sampai tahun 2030 sebagai berikut. Ketua atau pengantar jemaat, Sintua Jamulianer Saragih. Wakil ketua atau wakil pengantar jemaat, Sintua Dariaman Sarlen Saragih. Sekretaris, Sintua Anton Ramada Saragih. Bendahara, Sintua Rinaldi Jandarmawan Purba. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan di Jakarta pada tanggal 16 Februari 2025. Pengurus GKPS Resort Cililitan, Pendeta Rudiaman Saragih, S.Th., M.A., Ketua Pendeta Resort. Sintua Rinaldi J.D. Purba, Sekretaris Resort. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on, Minggu Septuagesima, tanggal 16 Februari 2025, na lantik ma nasiam gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goran-Ni. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus, Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu, na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu, marhitei horja ni juak-juak-Mu. Idah Ham do sidea on, na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuria-Mu, gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan, masa pelayanan 2025-2030, anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea, mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuria-Mu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap, janah marmulia goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ase dompakkon nasiam ma kuria in. Nasiam hasoman saporsayaon i kuria on. On ma sidea pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan masa periode 2025-2030. Urupi anjaha dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon marhitei dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja on ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Ase dompak jon ma use nasiam. Mandoding hita Haleluya nomor 300. Sonari ibere panorang hubani nasiam pimpinan majelis na baru, ase padaskon atap pe menyembahkan suatu pujian. Mandoding ma hita Haleluya nomor 340, bait 1 pakon 5, sanggah mandoding on, hundul ma nasiam PMJ 2025-2030, anjanah jongjong ma PMJ 2020-2025. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Dompakkon nasiam ma, dompak jon. Marhiteihon ni on ipadas hanami ma surat penghargaan hubani nasiam pimpinan Majelis Jemaat Gereja Kristen Protestan Simalungun. Surat penghargaan Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, dengan ini menyampaikan penghargaan terima kasih yang tulus kepada, satu, Sintua Jamulianer Saragih, Ketua Pengantar Jemaat GKPS Cililitan periode 2020-2025. Dua, Sintua Simon Silalahi, Wakil Ketua, Wakil Pengantar Jemaat GKPS Cililitan, Resort Cililitan periode 20-2025. Tiga, Sintua Dariaman Sarlen Saragih, Sekretaris Jemaat GKPS Cililitan, Resort Cililitan, periode 2020-2025. Empat, Sintua Anton Ramada Saragih, Bendahara Jemaat GKPS Cililitan, Resort Cililitan, periode 2020-2025. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak Tuhan demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 16 Februari 2025. Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Ase dear dompakkon nasiam ma kuria in. Hubanta haganupan kuria ni Tuhan, on ma sidea pimpinan Majelis Jemaatta periode 2020-2025, na dob marhorja mangidangi, totap homa tonggohon hita, ase tongtong homa sidea boi dihut manopang, manonggohon bani ganupan horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan. Sonai ma na boi padas humbani pimpinan sinode, lambin margogoh ma nasiam bani manaruskon pardalanan ni goluh on. Amen. Mandoding ma, marulak ma nasiam. Shalom. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta tene, bani ibadah kebaktian siang, bani siang ni ari on. Ya, sonari tangar hita ma lobei penegasan tingting banta sadari on, ai ma Minggu tanggal 16 Februari 2025. Na parlobei, tingting sihol marhajabuan, tingting na paduahalihon tene. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombah ni kuria on, ai ma Prensen de Gambir, niombah ni Bapa Sintua John Jansen Purba, pakon Inang Sintua Inang Elkiana Saragih, pakon tunangan ni Elita Yuniarti Saragih, niombah ni Bapa Riahman Saragih, Inang Saurita Purba, ai ma hun GKPS Pamulang. Sidea domma marpadan marhajabuan bani tanggal 8 Februari 2025 i GKPS Cililitan. Janah irencanahon do pemberkatan pernikahan, ai ma bani tanggal 27 Februari 2025 i GKPS Sariah Urung Raya, Pangalebuan Distrik 2 i Simalungun, ase tonggo hita ma tene. Na paduahon rapat majelis, hubani anggota majelis i kuria on, ipamasa do rapat majelis, ai ma ari Rabu tanggal 19 Februari 2025, ianan ni i GKPS Cililitan on, dob salosei sermon. Agenda ni ai ma mamilih ketua sektor onom. Ase hubani haganupan anggota majelis i kuria on, ase hadir ma bani rapat majelis ai tene. Na mangihut, songon na domma idah hita bani panorang on, bani minggu na salpu tanggal 9 Februari 2025, domma saut ilaksanahon rapat majelis, ai ma pemilihan PMJ periode 2025 das hubani 2030. Janah domma terpilih, ai ma ketua atap pe pengantar jemaat Sintua Jamuliana Saragih, wakil ketua atap pe wakil ketua pengantar jemaat Sintua Dariaman Sarlen Saragih, sekretaris jemaat ai ma Sintua Anton Ramada Saragih, bendahara jemaat ai ma Sintua Rinaldi JD Purba. Janah domma homa ipilih janah itotapkon i kuria on, ai ma na gabe pembimbing seksi kategorial tene. Ai ma pembimbing lansia terpilih Sintua Simon Silalahi. Pembimbing seksi bapa ai ma Sintua Mulatua Sitindaon. Pembimbing seksi inang Sintua Resti Damanik. Pembimbing na maposo Sintua Onda Ros Sumbayak, pakon pembimbing seksi sekolah minggu ai ma Sintua Weldian Saragih. Janah domma homa ipilih totapkon ai ma ketua-ketua sektor i kuria on. Na parlobei ai ma ketua sektor sada Sintua John Eprianto Sinaga, ketua sektor dua Samas Eben Jarisden Munte, ketua sektor tolu ai ma Sintua Edi Jansen Saragih, ketua sektor opat ai ma Sintua Zulkifli Saragih, ketua sektor lima ai ma Sintua Donro Purba, ketua sektor onom ari Rabu on pe ase ipilih tene. Na mangihut ai ma seksi bapa, domma homa ilengkapi pengurus-pengurus seksi bapa i kuria on, pakon panitia makrab seksi bapa bani tahun on. Itugas hanami, ipatugas hanami ai ma pengurus kelengkapan seksi bapa bani periode 2025-2030, bidang kerohanian atap pe ibadah atap pe PA, ai ma CST San Prisco Saragih sebagai koordinator, Samas Wardinsen Saragih anggotani, pakon Sintua Dekris Purba anggotani tene. Bidang vokal grup, ketuani, koordinatorni ai ma Dorman Sitio, anggotani Roy Josen Purba pakon ni Roni Purba. Bidang kor ai ma Sintua John Eprianto Sinaga sebagai koordinator, anggotani ai ma Sintua Agus Jupenli Purba. Bidang olahraga, koordinatorni ai ma CSY Parmansius Munte, anggotani Bapa Gusno Purba pakon CST Sastra Purba. Janah domma homa itotapkon i kuria on ai ma rencana makrab ni seksi bapa, domma homa terpilih ketuani ai ma Bapa Anton Halomoan Saragih, wakil ketuani Bapa Ependi Sinaga, sekretaris CST Sastra Purba, pakon bendahara Bapa Dorman Sitio. Ai ma tene na songon kelengkapan pengurus ni seksi bapa pakon ni panitia makrab, ase selamat bertugas ma. Seksi inang, PA ni seksi inang ai ma hari Rabu 19 Februari 2025, jam 17 sampai selesai i ruang sekolah minggu lantai 1. Ase dihut ma haganup seksi inang bani acara PA on tene. Seksi na maposo, partonggoan na maposo GKPS Cililitan ibaen do bani hari tanggal Minggu 23 Februari 2025, iananni i gareja on GKPS Cililitan, jam 13 WIB atap pe jam 1 siang. Pembawa firman Sintua Benny Mandria Purba, temani ai ma kenapa harus pasangan yang sepadan, tanda tanya dah. Ya. Na mangihut ai ma seksi sekolah minggu, sermon guru-guru sekolah minggu saresort i Cililitan, ibahen ari Sabtu tanggal 22 Februari 2025. Ai ma jamni 17 WIB sampai selesai, tempat i GKPS Cililitan. Ase roh ma haganupan guru-guru sekolah minggu bani acara sermon ai. Na mangihut Bapa Inang ai ma bona taun ni Inang Naomi. Ibahen do bona taun ni Inang Naomi ai ma bani ari Jumat Sabtu, tanggal 21 das hubani 22 Februari 2025, iananni ai ma i Wisma PGI Cisarua Bogor. Ase hubani Inang Naomi berangkat ma riap hunjon, titik kumpulni ai ma i BKN, ari Jumat pagi jam 7.30. Ase riap ma Inang Naomi berangkat hujai tene. Nai ma ra nuhur nami na songon tingting batas dari on, selamat ma hubani atas nama kuria PMJ na terpilih bani panorang on tene. Ase martonggo ma hita. Terpuji ma Ham ale Tuhan bani haganupan pargoluhan nami, terlobih bani panorang siang ni ari on Tuhan. Tangkas torang do ibotoh Ham, sirsir do hanami i gareja on. Ai ma na sihol hanami bersekutu marsaor pakon hasoman nami, sihol mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, sonai homa manjalo pasu-pasu na humba-Mu ale Tuhan. Tarima kasih ma bani haganupan hasirsiron ni hanami haganup na roh, terlobih hubani juak-juak-Mu na sirsir mangidangi Tuhan, siparambilan, siparagenda, sibondoding, pengiring musik, sonai ma pendukung haganup ibadah. Tuhan, ondos hu-Bamu ma haganupan hanami setiap pargoluhan nami. Kuria i GKPS Cililitan on Tuhan, humbani anak-anak nari, remaja na maposo, sonai hubani orang tua, ase marpasu-pasu ma Ham ale Tuhan bani parganupan pargoluhan nami. Terlebih bani setiap kehidupan nami Tuhan sehari-hari, ase boi hanami tongtong marmalas ni uhur mandalankon horja pakon ni tugas nami Tuhan, mandalani goluh nami. Pos do uhur nami ale Bapa, haganupan na ihapophon nami pakon na ialami hanami in haganupan ibagas kuasa pakon ni holong na humba-Mu ale Tuhan. Sonai ma ale Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan program ni kuria-Mu i GKPS Cililitan on Tuhan. Kegiatan ni seksi-seksi kategorial, sonai homa persiapan ni juak-juak-Mu na laho mangidangi bani setiap ibadah i gereja GKPS Cililitan on Tuhan. Ase marpasu-pasu ma Ham marhitehon ni haganup program pakon ni pelayanan nami, ase lambin dapot hanami pasu-pasu pakon holong na humbamu. Sonai homa hubani haganup hanami anggota ni kuriamu ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan bani PMJ nami na domma tarpilih, janah ilantik bani sadari on Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham hubani sidea, sonai homa bani keluarga ni sidea Tuhan, ase dear sidea mandalankon tugas pakon tanggung jawab na ibere Ham hubani sidea. Marpasu-pasu ma Ham hubani kesehatan, pansarian, sonai homa terlebih, ase sirsir tongtong sidea mandalankon horja ai Tuhan. Ase bere Ham ma homa holong pakon ni toruh ni uhur na humbamu, laho mandalankon tugas pakon ni pangidangion ai Tuhan. Tarima kasih ma ale Tuhan, homa hanami haganupan kuriamu GKPS Cililitan na maribadah bani panorang on, marpasu-pasu ma tongtong Ham bani satiap goluh nami. Jalo Ham ma tonggo nami on ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amin. Jesus pabayu goluhta gabe tinompa na baru, gabe bangsa sipangihut bani dalan ni na sintong. Sihol ma hita manangar hata hagoluhan in na iboan ni Pendeta Rudiaman Saragih, pasisir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 454, bait 1 pakon ni 2, Jesus pangarapan nami, roh ma Ham bannami on. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Banta haganupan kuria ni Tuhanta. Ijalon hita ma ambilan na madear in. Ai ma na tarsurat humbani Jeremia, bani bindu 17, mamungkah humbani ayat 12, das hubani ayat 18. Dear ase ibatahon nami ma, ase riap ma hita mamparimbagaskon hata ni Tuhan in. Jeremia bindu 17, ayat 12, das hubani ayat 18. Hotak hasangapon timbul humbani mungkahni, ai ma ianan na pansing bannami. Ham Jahowa, pangarapan ni Israel, sagala na madingkon Ham maningon tarbador do. Na marbalik humbamu, i tanoh do tarsurat goranni, halani itadingkon sidea Jahowa, sumbul ni bahagoluhan. Tonggo ni si Jeremia sanggah tarsosak. Pamalum Ham ma ahu ale Jahowa, ase malum botul ahu. Paluah Ham ma ahu, ase maluah ahu tongon, ai Ham do puji-pujian bangku. Tonggor ma, sidea do mangkatahon bangku, ija do hata ni Jahowa, sai roh ma ai tongon. Tapi anggo ahu, seng ongga husosak-sosak Ham manuruh na masambor. Atap huharosuhkon ari hamagouan, ai ibotoh Ham do ai, aha na luar humbani pamanganku, talar do ai i lobeiMu. Ulang ma Ham gabe songgot-songgot bangku, Ham do haporusan bangku bani ari hamagouan. Sai bador ma baen Ham sidea na mangayak-ayak ahu, tapi ulang ma bador anggo ahu. Sai tarsonggot ma baen Ham sidea, tapi ulang ma tarsonggot anggo ahu. Paroh Ham ma bani sidea ari hamagouan, lompit dua ma hasedaon ni sidea baen Ham. Amen. Ai ma das ni hata ni Tuhan. Sonari salom ma hubanta haganupan. Halani on acara malas ni uhur hubanta bani panorang sadari on. Ra sigok malas ni uhur homa hita. Ra pangindo nami lobei hubanta haganupan marsinonoan lobei hita kiri kananta bani malas ni uhur on. Halo, buatlah dulu senyum terbaik, janah tahun selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Tuhan memberkatimu. Halo. Halani ari sukacita. Gabe sonai ma torus namin marmalas ni uhur hita pardalanan ni goluh lamin iasomani iramoti Tuhan Naibata. Hita haganupan kuria ni Tuhanta. Sanggah mambasa teks ni ambilanta on, sosok tumang pakon doding nongkan na ibaen nasiam humbani Haleluya nomor 454 ayat 1 ai. Jesus do pangarapan nami. Tarima kasih ma pilih nasiam lagu ai. Halani anggo idah hita sebenarni teks ni ambilanta bani panorang sadari on, mintor langsung boi do ipataridahkon sada inti na jenges marhitei pandodingon ai. Laho mangkatahon sesungguhnya bahwa Tuhanlah satu-satunya pengharapan hidup kita, pengharapan orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Hanya Tuhanlah satu-satunya pengharapan orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Laho patangkaskon ai, laho pajonamkon ai bani uhur pakon pikiranta. Piga-piga na ibuat nami gabe perenungan humbani teks ni ambilanta bani panorang sadari on. Na parlobei, Tuhan Jahowa do pangarapanta. Na igambarkon ni si Jeremia ai ma Tuhan na pamalumkon, Tuhan na paluahkon. Ayat 14. Multimedia. Ayat 14. Ayat 14. Lang tartangar raja ayat ini. Domma tartangar do hapeni, ya. Ni jai. On ma gambaran ni Jeremia bahwa Tuhan do pangarapan ai, nini. Pamalum Ham ma ahu ale Jahowa, ase malum botul ahu. Paluah Ham ahu, ase maluah ahu, ai Ham do puji-pujian bangku. Banta haganupan, gambaran na ipake ijai ai ma mangkatahon pamalum Ham ma ahu. Bani bahasa Indonesia mungkin lang dong hita lang mangarusi bahasa Malungun ini. Sembuhkanlah aku Tuhan. Sebenarnya, paluah Ham ma ahu, selamatkanlah aku Tuhan. Nini bani bahasa Indonesia. Dua kata on hubanta haganupan hampir do saling melengkapi, tapi adong do perbedaanni. Na pertama, pamalum ai menggambarkan pamalum Ham ma ahu Tuhan. On gambaran secara lahiriah. Humbani berbagai parnaboriton, pamalum Ham ma ahu. Gambarhon pamalum Ham ma ahu. Gambaran na parohkon on sonari banta haganupan. Buei do ternyata bani pardalanan ni goluh on otik do naboritni. Tapi gabe banggal do naboritni ai, halani aha? Halani dong naborit paruhuran na isimpan-simpan ibagas uhurni. Bani piga parsahapan nami pakon inang bapa na ikunjungi nison. Otik do na borit ni bapa on, inang on. Pitah sakit maag do ia. Ya, murah do nami ai pamalumkon ai. Mangan teratur. Dob ase ipangan obatni, na patoluhon ulang stres. Murah ma malum ai, anggo sonai. Ya. Tapi nini, otik do na boritkon, tapi banggal on halani aha? Loja lalap maruhuri mamingkiri niombah on. Loja lalap maruhuri mamingkiri inang, nini bapa. Loja lalap mamingkiri bapa, nini inang. Loja lalap mamingkiri kuria on, nini mamingkiri kuria. Loja haganupan. Ya. Gabe stres. Gabe boritan. Ya. Sada nari ihatahon ijon ai ma, paluah Ham ma ahu Tuhan, selamatkan aku. Halani benar ia pe menderita. Mase sobut nami sonai? Anggo diingat hita kisah ni Jeremia, na dob marulak-ulak isermonkon hita, na dob itangar hita do bahasa hita, bahwa sonari mangkatahon, Tuhan, lang pala hupilih Ham gabe parhorja ni kuriamu. Lang pala Tuhan. Mase? Poso dope ahu Tuhan. Taha ma ahu marsahap holi hubani na matoras, na dob matua. Ahu poso dope. Dob ase ai lang pande-pande ahu marsahap-sahap Tuhan. Holi naha ma ahu padaskon ai? Tapi Tuhan mangkatahon, tidak. Anggo domma hupilih ham, horjahon, horjai. Sonai ma horjahon tene. Domma ipilih, horjahon. Atap aha pe pandapot ni hasoman, horjahon, humbani gok hukotan. Tongon ihorjahon ni Jeremia do. Tapi nasiam bapa pakon inang, menderita tumang do ternyata Jeremia bani horjani ai. Mase? Sihol do uhurni ase bangsa on mangalami sukacita, damai sejahtera bani pardalanan ni goluhni. Tetapi ipasingat, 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 mereka terus mengeraskan hati. Dan akhirnya Tuhan mengatakan, kamu akan terbuang Babel 70 tahun. Menderita tumang pangahap ni Jeremia. Ase parnaboriton ni Jeremia, sedo halani sakit ni naheni, tanganni, lang. Sakit ni paruhuronni, halani domma ipasingat, ipasingat, ipasingat kuria in. Tapi lang berubah. Dia mengalami penderitaan na luar biasa bani pardalanan goluhni. Bahkan na lebih parah use hubanta haganupan, sanggah ihatahon sonai, pasingatkon, berubahlah, bertobatlah. Tapi justru bani bangsa ai justru mangkata-katai Jeremia, justru sidea homa menolak Jeremia. Lang pitah humbani kehidupan bermasyarakat, age humbani sesama nabi pe menolak ia. Sada nabi na margoran Hanani mangkatahon, tidak benar apa yang dikatakan oleh Jeremia. Ihatahon 70 tahun, tidak mungkin. Mungkin paling 2 tahun. Halani aha? Halani Naibata ai ma Naibata parholong. Dia lagi memperalat Tuhan laho mengubah kata-kata nubuatan Jeremia. Halani nini Jeremia mangkatahon, karena engkau telah mengubah kata-kata Tuhan, nubuatan tentang Tuhan, maka tahun ini engkau akan meninggal. Dan berang, tahun itu Hanaya meninggal. Tapi lang sukup humbani hasoman nabi. Muncul do homa humbani hasoman na mangidangi, na gabe imam, na gabe perantara hubani Tuhan Naibata. Imam Pasyur na bani panorang ai gabe perantara ni Tuhan, na dob mambela pemimpin-pemimpin i tongah-tongah negara ai. Gabe mangkatahon, aha nihatahon ni Jeremia itu salah. Lang pitah ai, Jeremia itangkap. Jeremia ipenjarahon. Jeremia ipasung sedemikian rupa. Menderita. Nini Tuhan, pamalum Ham ma. Sihol do uhur mamboan kuria on, mamboan umat on lambin ro dearni. Ternyata sidea mengeraskan hatinya. Pamalum Ham ma ahu Tuhan. Biarkan aku bisa berdamai dengan diriku, menerima kenyataan sonon ma hape ni kuria on, sonon ma hape ni umat on. Pamalum Ham ahu Tuhan. Bahkan ihatahon ni si teks 9 tami katakan son. Selamatkanlah aku Tuhan, mase? Sanggah ihatahon ase berubah, dengarkan firman Tuhan, hagoluhkon hata ni Tuhan. Tapi banta haganupan justru balos ni umat ai lain do hubani sidea homa. Buka hita use bani teks ni ambilanta ai, nini bani ayat 15. Bani ayat 15 nini mangkatahon, nini sidea, di manakah firman Tuhan? Biarlah ia sampai pada kami. Atap laho mangkatahon sidea, anggo tongon do hata ni Tuhan, hami akan terbuang 70 tahun di Babel. Ija ma hata ni Tuhan ai, terjadi ma tongon bennami. Itu dikatakan oleh umat. Selamatkanlah Tuhan. Begitu kerasnya hati jemaat ini, hati umat ini. Begitu keras. Dia menderita luar biasa sebagai sahalak parhorja ni kuria. Dia tidak ingin agar umat menderita, tidak ingin umat ase terbuang ibagas tonggoni, ibagas uhurni, ibagas pikiranni, ai ma ase namin umat in mengalami sukacita, damai sejahtera. Bahkan sampai ihatahon, Tuhan, lang ongga dong ibagas pikiranku ase sidea terbuang. Ibotoh Ham do aha na ibagas uhurhu, ibotoh Ham do aha na husahapon, keinginanku, tonggongku, ase sidea mengalami sukacita. Tetapi mereka tidak mau, mereka mengeraskan hatinya. Wah, ternyata penderitaan terbesar adalah ketika sahalak sipambobai tidak mau didengarkan membawa umat kepada Tuhan. Gabe pergumulan, na mambahen ia mangkatahon, paluah Ham, pamalum Ham ahu Tuhan, bani naborit na banggal on, bani pardalanan ni goluh. Ase ulang homa namin lambin rubuei naborit-naborit sonai ai, riap ma hita haganupan lambin tangi. Ya. Untuk anak-anak kami yang muda-muda, mungkin bapak, mama, haganupan on selalu berkeinginan agar orang-orang muda, pemuda, remaja, agar menjadi anak-anak yang taat kepada Tuhan, taat kepada orang tua, membuka komunikasi yang baik. Mereka selalu berdoa, berdoa, berdoa agar engkau memiliki masa depan yang indah, masa depan terberkati dalam Tuhan. Tapi jika engkau terus mengeraskan hatimu, ningon harosuhmu, ningon uhurhu na terjadi, itu akan menyakiti orang tuamu. Mereka akan merasakan penderitaan yang luar biasa, tidak berhasil mendidik anak-anaknya karena tidak mau anaknya manjalo podah na madear. Hari ini jangan keraskan hatimu, dengarkan mereka, dengarkan suara Tuhan. Tapi na menarik idah di ayat 9 on, lah mangkatahon sonon. Baca hita sonari ayat 14 ai. Riap lima basahon sama-sama. Satu, dua, tiga, ya. Ai Ham do puji-pujian bangku. Bayangkon. Sanggah menderita pe ia, sanggah mengatakan, pamalum Ham, paluah Ham ahu Tuhan, sembuhkan aku, selamatkan aku. Tapi idah ayat 14 mengatakan, ai Ham do puji-pujian bangku. Biasani halak na marsitaron, na menderita bani pardalanan ni goluh on, dia akan kesulitan untuk memuji Tuhan. Yang masa songon Tuhan, na lupa do Ham gakni bangku, na silang itangihon Ham tonggongku, domma marondos martonggo, marondos martonggo, masa silang itangihon Ham. Tapi Jeremia tahu pangarapanni pitah hubani Jahowa. Age pe banggal do sitarononku, pergumulan ni goluhku, tapi Ham do puji-pujian bangku. Sonang do uhurhu ibaen Tuhan. Ai siam song liderin siam sip nasiam gihutan mandoding. Borit pe hutaron ijon, tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhur on. Sama-sama sonang do. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhur on. Sonang do uhurhu, borit pe hutaron ijon. Sada ungkapan na berani, na marpangarapan hubani Tuhan Naibata. Sonang do uhurhu, age marsitaronon ahu, sonang do uhurhu. Halani aha? Halani adong do Tuhan na gabe pangarapan bani pardalanan ni goluhku, na menguatkan, na mamampuhon ahu bani pardalanan ni goluhku. Bukankah itu menjadi sebuah kekuatan na luar biasa bani halak na marpangarapan hubani Tuhan Naibata? Ase anggo dong otik pergumulan ni goluhmu, inang, ya, mandoding ma lah ham. Dodingkon ham. Doding, doding pujian bai Tuhan in, tambah do gogohmu. Ai do kan? Anggo bapa markoor ma hita tene. Ya. Banta ganupan kuria ni Tuhan. Selalu andalkan Tuhan. Tidak ada jaminan bagi kehidupan orang percaya bahwa dalam perjalanan hidup ini lepas dari pergumulan. Tidak pernah ada jaminan. Tapi selalu ada jaminan, sai hasomanonku nasiam ganup ari ronsi ujung ni dunia on. Amin. Bahkan kebenaran firman Tuhan mangkatahon, bani halak na mangandalkon Tuhan. Ise on na ayat maluani, Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan dan menaruh pengharapannya kepada Tuhan. Jeremia 17 ayat 7. Amin. Na paduahon. Teks 9 on laho manggambarhon hubanta bahwa Tuhan pangarapanta ai, ai ma perlindungan bani pardalanan goluh. Haporusan bani pardalanan ni goluhta on. Mase? Anggo bahasa hita teks 9 on, Jeremia mengalami penderitaan yang luar biasa. Mereka tidak diterima lagi Jeremia bahwa dia sebagai seorang nabi, sebagai utusan Tuhan. Lang ijalo be ia, bahkan dipenjarahon, ipasung, menderita luar biasa. Lalu Jeremia mangkatahon ni bani ayat 17 das bani ayat 18 ai. Ase ulang salah pangarusion hita bani teks ai. Nini mangkatahon ijai, ya. Nini, Tuhan, biarlah semua nubuatan yang telah saya sampaikan, yang Tuhan nyatakan kepadaku, terjadilah. Tapi sedo harosuhku, harosuhmu ma saut. Tuhan, hupangindohon ma hu Bamu, ase haganupan perkataan kebenaran firman Tuhan na dob iondoskon hubani kuria in, na dob iondoskon hubani umat in, terjadilah. Anggo halani ai, maningon mengalami didikan na luar biasa. Bahkan ihatahon, mungkin sampai dua kali lipat terjadi. Biarlah itu mamboban hanami haganupan semakin dekat kepada Tuhan. Dan akhirnya umat terbuang hu Babel selama 70 tahun. Tapi Jeremia juga ikut mengalami penderitaan terbuang ai. Dia tidak pernah ingin ase umat ai menderita terbuang. Dia selalu ingin agar sedia mengalami sukacita, damai sejahtera. Banta haganupan, ia ipadas do ase berubah, tapi lang ra berubah. On berbeda pakon Yunus. Yunus anggo ihatahon Tuhan, "Berangkat, berangkat!" Yunus lang ra, lari ia. Akhirni goncang kapalni, dob ai madabuh ia, ibuang sedia hu laut, gabe masuk bani ikan, 3 ari 3 borngin. Dob ai dia berangkat ke Ninive, dan akhirni ipadas hata ni Tuhan. Dan akhirnya mereka bertobat, adong mamakai goni, adong mamakai abu, semua bertobat, mengalami puasa, semua bertobat kepada Tuhan. Dan akhirnya umat diselamatkan. Tetapi lain, sanggah masa Jeremia, ipasingat, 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 ipadas, tidak berubah. Semua mengeraskan hatinya. Lalu terakhir ni, Tuhan, sai saut ma harosuh ni uhurmu. Jadilah sesuai dengan kehendak Tuhan. Lang adong umat on ra manangihon, tidak mau bertobat. Semua mengeraskan hati ni. Jadilah sesuai dengan kehendakmu. Ulang gabe songgot-songgot bakku lang saut hatamu. Tapi baen Ham ma gabe songgot-songgot bahwa benar-benar terjadi hatamu. Bahkan biarlah dua kali lipat terjadi, nami mengalami itu, bahwa benar nubuatan tentang firman Tuhan terjadi. Dan benar terjadi. Mereka menderita luar biasa, terbuang selama 70 tahun. Tapi age pe terbuang, Jeremia tetap meyakini Tuhan perlindungan terjadi sesuai dengan apa yang disampaikan tentang kebenaran firman Tuhan. Didikan Tuhan kadang memang keras, ilosing Naibata do anak na niainni. Kuria ni Tuhan. Tapi sihol sebuton nami, ada hal na jenges mangkatahon sonon. Kita baca teks 9-ta. Lang ongga maksud ni Jeremia humbani tang parbagas uhurni manonggohon ase maseda kuria. Lang adong humbagas uhurni ase terbuang kuria. Lang adong humbagas uhurni na paling dalam ase kuria ai mengalami penderitaan na luar biasa. Na padomuhon Jesus nami. Jangan pernah mengangkat teks ini lalu mangkatahon banta, "Tuhan, matikanlah dia yang menyakiti hatiku." Ulang adong muncul di bagas pikiranta tonggonta ase maseda halak na legan. Begitu jahatnya kita kalau kita sampai berdoa ase maseda halak na legan. Jangan pernah. Tapi berdoalah, "Tuhan, paubah Kam ma uhurhu. Paubah Kam uhurni, ase riap hanami marsombah hu Bamu." Ulang martonggo ase maseda halak na legan, lang adong hakta pasal ai. Itu hak Tuhan untuk memberikan penghakiman. Amin. Na patoluhon, terakhir. Teks 9-ta mangkatahon masuk bani Minggu Septuagesima, 70 ari. Paima parpudi. Masuk masa-masa penderitaan. Tapi dalam pengharapan kepada Tuhan. Sekalipun melewati penderitaan-penderitaan. Ini Rom 5 ayat 5. Iman pengharapan kepada Tuhan tidak akan pernah mengecewakan. Kasih Tuhan telah dicurahkan dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Tetaplah berharap kepada Tuhan, karena pengharapan kita kepada Tuhan itu akan membuat kita bertahan dalam situasi sesulit apapun perjalanan hidup ini. Iman pengharapan kita kepada Tuhan membuat kita memiliki pengharapan, tetap sabar, bisa bersukacita melewati berbagai pergumulan. Iman pengharapan kita kepada Tuhan membuat kita mampu bergerak maju, bukan diam terpaku meratapi berbagai penderitaan. Riap ma hita mangkatahon haganupan, Jahowa do pangarapan bangku. Sai saut ma tongon ai. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu hubennami Tuhan, baen Ham ma in marhidorat bani uhur pakon pingkirannami, gabe tongtong torang idah nami pangkasomanmu bani pardalanan ni goluhnami. Secara khusus Tuhan iboan nami hasomannami na ibagas pemulihan bani panorang on. Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Marsen Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Bapa Broni Girsang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Inang Sintua Rosdelina Purba, Melpa Saragih, Inang Nyonya E. A. Silalahi. Labat Ham, pulihkon Ham ma sidea. Iboan hanami homa sidea Tuhan, age orang tua-tua nami bani masa hatuaonni, ase Ham homa mamulihkon kesehatanni, mambere malas ni uhur bani sidea. Sintua D. A. Purba, Sintua Marina Saragih, Sintua Mariani Sinaga. Bahkan haganupan hanami, pribadi lepas pribadi na hadir ijon. Tuhan, torang do idah Ham pergumulan ni goluhnami, sura-sura ni uhurnami, kiranya lawatan Tuhan memulihkan, menyembuhkon hanami, janah bani ganupan sura-sura nami na madear, bani tahun 2025 on, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, holong ma Ham Tuhan, pataridahkon Ham ma mujizatmu, ase haganupan hanami melihat karya Tuhan na luar biasa bani goluh on. On ma elek-elek nami Bamu, margogoh, markuasa do Ham, pasautkon in haganupan. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Dibanding dengan segala pengorbananmu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Ini kupersembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Ini kupersembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Sungguh ku bangga, Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga, Yesus, atas segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini kupersembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah bannami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridaan harajaanMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Ahu on, o Jesus Tuhankin. Tuhan Jesus Kristus, sihopkop hanami jolma pardosa on. Ibagas unduk ni uhur, roh do nuan hanami hu lobeimu, mardingat banggal ni holongmu. Itadingkon Ham do hasangaponmu, anjaha sirsir do Ham marianan i tongah-tongah ni jolma pardosa. Iparnalang Ham do dirimu, laho paluahkon hanami humbani uhuman ni dosa. Halani holongmu na banggal in, sirsir do Ham manaron, laho paluahkon hanami pardosa on. Ajari Ham ma hanami mangkargahon panarononmu in, marhitei na tongtong sirsir hanami mardalan bani dalanmu, anjaha manggoluh ibagas harosuhmu. Togu Ham ma hanami, ase pitah Ham iajamkon hanami, janah gabe pangguruannami, ase ulang soya pangkopkoponmu in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam. Domma ipatugah hubamu aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoran. Jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusonmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Udah nggak marah, udah mati lampu nih, ya udah, nanti nggak ada masalah. Alas sumber kuat aja, Ken. Nanti kalau nyala, nyala ininya, soundnya. Halo. Nggak, ya udah. Kalau nggak, ya udah. Oh iya.